Horas madihita namat dohoti parmingguon di Bagasan Joro HKBP Mampang Perapatan. Lumobi dihamu na tongon obason dope maddohoti parmingguon di Bagasan Joroon dongat tama debata taparade maroha do pikirata martangiang nahoho mahita. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 110 ayat sada sahatro di ayat 3.
Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sandok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan, oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite olop-olop. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupang idohami tuho, sailehon mat tuhami tondi hasitongan dohot dame, asatakas hubotohami nasa lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, sian kolesesada ayat sia sahat rodi 10. Di baheni dunghu bege hami i, dang masohot nang hami tumangyakon hamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha, manada lomo ni rohana, mar hite-hite nasa hapistaran, dohot habisuhon partodion, asa marparange natama di Tuhani hamu, gabe halomuan situtu, jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan, atong
rap magidogugo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tuban wagijang doho mangondihon hami, asima roham dihami, sepatoktong ma dihami roha hamoleateo tuho, o tondi perbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masa luhut na bernit binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha. Say unang tulak kami. Say tangihon mahami. Ho ale debata. Ama, anak, dohot tondi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Aidang adong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan ni maradopon hasangapon ni debata. Alay akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panubusyon namarasian marhite-hite haporsyon ni budarna. Hasangapon ma na didebata na diginjang. Amin.
tatangihon ma hatani debata turbuk epistel di mingguon ima natar surat di 2 Musa 10 sia ayat sada sahat rodi opat. Saat sada ayat rodi opat. Patolu bulaton dung ruar halak Israel siantano Misir di ari nasasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungi nakok ma si Musa tumopot debata jadi di jauhon Jahoba matu ibana siandoloki nin nama songonon ma dohonomu tu pinopar ni si Jakub pabuaomu tu halak Israel. Ido sahatna martuado aka na tumangihon hatani debata jala naupepsa. Amin. Tahati dakon ma haporseotai songon na hinati dakon ni dongata sa haporseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatudusan na tumopalangi tohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tidubuhon ni si Maria na gabe-gabian sianton di parbadia andorang so habubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamone debata Jahoba amanai pargugo naso hatudusani disima ibana paimahon mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot ya sesaani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate
dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Ede puji-pujian siankur Maranatha.
Tabegima tikting namasa di Huriata. Tabegema titing ni Huriata di Bagasan Mingguon 26 Juli 2026. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis doho topik minggu panupak ni debata di akka na pinilitna Rom 8 ayat 26 130. Na paduahon lomba mewarnai HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Sabtu 25 Juli 2026 nunga di patupa lomba mewarnai tingkat sekolah minggu ima sadasian rangkaian kegiatan PPD Expo 2026 maringanan di Gedung Sopo Marpikir HKBP. Pasidohok doyana kota sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan di perlombaan ini ima Naparjolo Jonathan Seva Nathanael Sirait 5 tahun kategori A meraih juara harapan sada. 2. Rahel Clarissa Silaban 5 tahun kategori A meraih juara harapan 2. Tolu Alenka Fredela Geraldine Hutagaol 7 tahun kategori B. 4. Alberga Unedo Absalom Hutagaol 4 tahun kategori B. 5. Anabel Sivana Sen Simanjuntak 4 tahun kategori B. 6. Karenina Abigail Purba 10 tahun kategori C. 7. Liana Agnes Beatrice Felicia Manurung 12 tahun kategori C. 8. Margareta Kristabel Caroline Tampubolon 12 tahun kategori C. Saya tahu hasangapon di Tuhata Maulawani Jalama Korhon Lasniroha di Aka Dakdanak Sikola Minggu. Tolu Priorisasi Pengurus Persekutuan Lansia Distrik periode 2026-2020 di hari Jumat 31 Juli 2026 pukul 10.30 WIB di Patupado Priorisasi Pemilihan Pengurus Persekutuan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta periode 2026-2020 maringanan di kantor distrik Gedung Sopo Marpikir HKBP lantai 6. Sian Huria berhatma Ketua Seksi Lansia Nyonya Sintua Siregar Maria Borusi Hombing Mandohoti Ulawani. 4. Family Fun Walk HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Sabtu 22 Agustus 2026, naing di Patupado Family Fun Walk HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mulai pukul 6 WIB maringanan di Sasono Langgeng Budoyo TMII Jakarta. Adong 2 kategori biaya pendaftaran. Naparjolo kategori keluarga Rp100.000 maksimal opat halak. Napaduahon kategori perorangan Rp50.000 per halak. Pinabotohon turuas ni Huria nana yang mandohoti ulaunon boi mendaftar marhite cintu awik nabe. Pendaftaran di pasahat nalu mambatna sia Agustus 2026. 5. Pendataan ruas difabel. Hombar tu surat naro sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot tu pendataan ruas na difabel. Huriata HKBP Mampang Perapatan menghimbau tu sude ruas na adong anggota keluarga kaum difabel asta di pasahat ma datana marhite sintu awik nabe. Pendataan di patupa lau mendukung pakobasion ni Huriata asalam inklusif. Pendataan di pasahat nalumambatna 30 Agustus 2026. Paunopon HUT Pasaratus 65 tahun HKBP. Domu tu perayaan hari ulang tahun Pasaratus 65 tahun HKBP nana yang dipatupa di hari Minggu 10 Oktober 2026 di Gelora Bung Karno, GBK Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta manggokon saluhut ruas ni Huriana adong di distrikon asa pasidohot tu pestai. Tuhita HKBP Mampang Perapatan di Pangido Harorota sagodang ni kuota 300 halak.
Sialani tu akaruas narade mandohoti ulauni asa mendaftar handiri melalui sintua wiknabe. Pendaftaran ditutup molodung digohi kuotai. Las pinabotohon dipestai di patu bege hondokor bolon horong perempuan, ama, remaja NHKBP, anak sekolah minggu dohot angklung lansia. Naeng ma pasti dohot nang huriata di korboloni di ganup horongi. Na di koordinasi hon tu pengurus distrik. Si Allah haredota pinasahat godang mauliate. Papituhon Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 10 Agustus 2026 pukul 7 di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di NTV Tower Jakarta Timur. Doa tema beriman dan berhikmat di era kecerdasan buatan Amsal 10 ayat 5 dan subtema keluarga sebagai sekolah iman dalam membentuk generasi yang bijak memanfaatkan kecerdasan buatan. Alani Borhaddo Sian HKBP Resort Mampang Perapatan, Lau Mandoto Sinodei Ima Amang Pandita Dahlan Munte MTH, Utusan Sian Sinode Agung Amang Sintuares Roberto Sinurat, Utusan Sian Sinode Distrik Unsur Sintua, Sintua P Raja N Manulang Sian HKBP MT Haryono, Utusan Sian Sinode Distrik Unsur Warga Jemaat, Nyonya Siregar Lince Borusa Mosir HKBP Mampang Perapatan. Walu, pelean amplop gotilon dohot tahun transformasi 2026. Sadarion Minggu 26 Juli 2026, tapasahatma pelean amplop tu kebutuhan AK ulawan nihuria, namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasahat mai ditiki masih jalangan, di parade do inganan di lambung ni pintu haruar. Sia permingguan keluarga dohot pasahaton ulos turuas marumur 70 tahun. Di hari Minggu 2 Agustus 2026 tapatupado permingguan keluarga. Nama nogot bahasa Indonesia pukul 7, dohot diarian bahasa Batak pukul sia 30 wib. Rap hundulma marsasa keluarga, jala di aka keluarga nanaing patu begehon kor, manang vokal grup keluarga, boima di pabotohon tupar halado. Laos di perminggoni, tapasat ma amplop pilihan bulanan manang tahun di bagasan amplop. Pasti dohot do keluarga ma kobasi perminggoni, ima di hari tahun dohot kolektan, napi nilit sian ruas wek tolu. Jalalau sian wek tolu do para dehon bunga altar selama bulan Agustus. Do mutusi di permingguan pukul sia 30 pasahaton nihuriama marhite pandita ulos tu aka ruas nihuria nama rumur 70 tahun di bulan Juli 2026. 10 soso pasahat peleon bulanan dohot tahun. Marhiti tiktingon sinosohon matu sude ruas nihuria HKBP Mampang Perapatan asarade hita pasahat pelean bulanan manang tahun si pakai nihuriata lau patulson sude program pakobasion di tahun 2026. Terlampir rekapitulasi persembahan bulanan tahunan tahun 2026. 10 sada sosialisasi Simponi Bonapasogit. Sada sian kegiatan penggalangan dana nanaeng patu paon ni panitia pesta gotilon di Huriata. Ima malam dana marhite acara Simponi Bonapasogit HKBP Mampang Perapatan. Ima nanaeng patu pota di hari Selasa 25 Agustus 2026 nanaeng roon. Domutusi begewata do sosialisasi sian panitia di tonga parminggota sadarion dung sidung tiktingon. 12 pertemuan parguru malua tahun ajaran 2026-2027. Sadarion Minggu 26 Juli 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 di Patupado pertemuan calon parguru malua tahun ajaran 2026-2027 rap dohot natoras dohot guru pangajari maringanan di konsistori. Pinabotohon tunatoras dohot calon parguru malua
asaria mandohotisa. 10 tolu parheon remaja dohot naposo bulung. Hombartu program seksi remaja dohot naposo bulung tahun 2026 di hari Minggu 23 Agustus 2026 di permingguan pukul sia 30 wib ima puncak parheon remaja dohot naposo bulung dohot tema teguh berpegang pada kebenaran Efesus 4 ayat 7 110 Waknit by grace victorious over everyone dohot subtema melalui kasih karunia Kristus remaja dan naposo bulung HKBP Mampang disatukan, diperlengkapi dalam iman, dan menjadi gelombang perubahan yang memuliakan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Rumangni kegiatan prapeska perheon remaja dohot naposo bulung ima, naparjolo, latihan kor tiap hari Sabtu dohot Minggu, lao persombahan kor di hari puncak, napaduahon renaso, dipatupa di hari Sabtu, Sada Agustus 2026 pukul 10.06 WIB sampai dengan selesai di gedung gereja. Acara on gabe panggung kreativitas dohot ajang unjuk bakat napatari dahon potensi sude remaja dohot naposo bulung HKBP Mampang Perapatan. Napatoluhon gladi kotor dipatupa di hari Sabtu 15 Agustus 2026. Napapaton gladi bersih dipatupa di hari Sabtu 22 Agustus 2026. Pinabotohon ma tusude remaja dohot naposo bulung asaman dohoti diganu perangkaian kegiatan ini. 14 kunjungan gerejawi punguan ama. Di hari Kamis sahatu Minggu 30 Juli sahatu 2 Agustus 2026 borhatdo punguan angma HKBP Mampang Perapatan mengabati dongan sahaporseon di HKBP Denpasar, Resort 10 Pitu Indonesia bagian timur. Nah niuluhon di pendeta Dahlan Munte MTH. Tatangnya konma asa diramoti tuhatta dina borhat dohot dina mulakpe. Hipas jala denggan mardalan saluhut kegiatan nana yang dipatupa. 15 jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan parpunguan di persatongaan ni minggu boima tajaha jalata dohoti songonang tarsurat di buku tikting. 10 onom partangyangan wik. Di hari Selasa 28 Juli 2026 mamuka pukul 10 sia 30 wib patupaut tado partangyangan wik di wik 2 namanjabui keluarga Herdianto Sigalingging boru pandiangan di konsistori. Wik 4 namanjabui keluarga A Siregar boru Sihombing di GSG. Rakmahita mendohoti partangyangani secara khusus ruasni wik 2 dohot 4. 10 pitu marbagas tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma El Monti Sumezat Tambunan anak ni amata Sintualo Tur Tambunan Tubuni Inata Lasmita Kartini boru panggabean ruas nihuria HKBP Mampang Perapatan Weksada dohot Jasmine Darwin ruas nihuria HKBP Mampang Perapatan Weksada boroni amata Chris Dimianto Darwin Tubuni Inata Sertamin J Gintings pamasu-masuan di hari Sabtu 8 Agustus 2026 pukul 8 maringanan di HKBP Mampang Perapatan. Tuhatama nama masu-masu ulawoni. 10 ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta aka ruas namar sahid. Hatani debata sayhoma pamalum au ali Jahoba asatung malum huilala. Sayhoma mangurupi au asatung dapotan pangurupion au. Aihodo puji-puji aku. Jeremia 10 pitu ayat 14. 10 sia namur ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun. Turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk hami. Pasal men 10 ayat 12. 20 namur ulang tahun pardongan saripeon.
Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Parsaripeon Turuas Nihuriata, nama ulang tahun di Bagasan Saminggon, di dok hatani debata, marturuk niroha situtu, marlambok jala marlambas niroha, masih hahean di Bagasan roha naholong, Efesus 4 ayat 2, 20 sada parhepengon terlampir, akapelean hamuliaton dona asing, naso jinaha ditiktingon, Taidama di harotas acara na adong di hitabe. Songoni matik ting ni huriata di Bagasan Samingguon, tuhatama masu-masu. Pinasahat ma partikian tupan nitia pesta gotilon. Shalom. Horas mari hita saluhutna soksoni dihamu amanami dohot inanami nang akka napo sebulung. Dison au jongjong songon mengwakili sian panitia pesta gotilotta di Huria Mampang Perapatan tahun 2026. Parjolo pinasahat hamuleteo tutuhatta amatta pardenggan basai ala diliado dihita tiki di hari sadarion boi marpungu di bagan sahai pason di hari Minggu hari naulion soksongoni manang di Huria Mampang do nak parhalado nang inang padita oleh atema di pasar kamu partikian boy hami set panitia pasahaton songon sunggul-sunggul jala singot-singot takas taboto nakpola sa dieliling nai ima hira-hira luihurang onom minggu sian sadarion saha mahita tu partikian pesta pegotilon doho tahun reformasi di Huriata Mampang Perapatan tepatnya tanggal 10 September 2026. Nakutakas taboto songon pesta gotilon ima songo dalatta manang parhitiatta naneng pasahaton ahama naung di pasahat hatta tuhita marsada-sada talian butse bayan harajaon ni tuhatta. Mangidu hami sian panitia asa sudema hita pasahaton ahama naung di pasahat tuhat tuhita tapasaha matuhuriatai. Hami sian panitia nong bekerja sian mulai Januari 2026 nunga melaksanakan beberapa kegiatan menjelang pesta gotilotta. Jala saunari di bulan Agustus nanengro adong ma dua kegiatan na paling utama. Na parjolo anon di tanggal 10 Agustus songon na dohita panitia do sudah jemaat merayahon hari kemerdekaan ni negarata. Di patupa panitia do kegiatan dihita di kompleks ni gereja tahun. Pinabotot sudah ruas asa aktif mahita di ulaon di tanggal 17 Agustusi. Na paduahon na porlu jalaon nama kegiatan terakhir na paling utama songod dalan ni panitia nang pamubungon dana di Huriata. Dana ni pesta gotilotta ni mana yang di pesta gotilon dana nanaing pakeon ni Huriata lao tu operasional di Huriat tahun di patupa panitia do sada acara song pengumpulan dana ima malam dana di goari mai simponi bona pasogit
Di Patupota Mai di tanggal 25 Agustus 2026, maringanan di Hotel Ambara di daerah Blok M, dimulai Masian Botari. Jala adong do di hiburan na di padohot maji dohot artis-artis ni ibu kota. Mungkin sudah kita manada salah satu contoh artis na Joy Towing. Nah, memang songon malam dana nungga piga padu haliot panang patulu halihot tapatupa di huriat tahun. Mangido kami siap panitia asa sudeman yan ruasta bui rohita manghuton malam danai. Dalam mangaliot toktong akka ahama nanaksi pasahatot ta. Di malam danai nungga disiapo panitia berupa tiket nabui tuhorota manang jalota sian masing-masing situani wekta. Jadi bolo sian sektor sada bui mamak hubungi amang situa padiangan. Sektor 2 inang buru ciringo-ringo. Sektor 3 amang Horas Simbolon. Sektor 4 amang Daniel Siagian. Sektor 5 inang buru Samosir. Ngater sedia tong dibayar di Jolo ni gereja tahun tiket. Jadi molo isepe nabui tatuhor mai, tajalo mai, jala bui ma tong bu tapasahat tu akadongata. Jala siat panitia molo tukpe bodom pembayarannya menyusul. Tajalo manno tiket di jolo ni uretoduk keluar hita. Bui mata buat, jala tabui tapi lit akai ngarata. Memang terus terang terbatas hanya untuk 150 tempat duduk. Jadi bolo dibandingkan do kita di Uriaton nomor 225 kakak. Nah, hulala hola sada tiket pesakaka mungkin hurang. Jadi songonima sosialisasi na budi pasat hami apalati tikion asa retama hita amanginang terlungu itu ka dongan namin aposo ate. Ala sambil mendapatkan hiburan kita istilah dison beramal mahita lau masukseskon pesta Gotilotta di tahun 2020 nomon. Salinai pinangido dohot hormat tuhita saluhu na retama hita manupaki pestata di taonon. Ima na budi pasatham yang palatikion sanggiat ma tuhatta mangalana kapasupasuna tuhita ganup jemaat di HKBP-on. Ya, jadi songonima na budi pasathami apalatikion Horas marita salhuna. Horas. Tapi gima ede puji-pujian sian punguan ama.
Marede mahita sian buku ende nomor 272 ayat sada dohot udutna huhut tapapungu pilihan sada A dohot sada B. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amang inang, hata ni debata nasahat tuhita di bagasan minggu sadarion,
Ima sian Rom 8 ayat 26 sahat tu ayat 30. Hujaha ma dihita saluhutna tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Alai nang tondii diurupi dohita di hagaleot tai. Aidang taboto manang aha natama si pangidoota. Gabe diondihon tondii dohita marhite-hite hatana hinoihon naso takas hinatahon. Alai diboto si tanda rohaido napinarohahon ni tondii. Ai marguru tu lomo ni rohani debatado pangondihonna di akka nabadiai. Alai taboto do saluhutna do manupak tuna denggan di akka na marholong ni roha di debata akka na jinouna sian tahina hian. Ai akka na tinandana hian ido ditodo asagabe tudos nasi datu pangalahon ni anak nai asa ibana na parjolo tubu sian torop anggina jala akka naung tinodo na ido dijou jala na jinou na ido dipitori jala akka naung pinitoran na ido dipasangap. Ima hatani debata nasahat tuhita amanginang hurian itu hatta Huriatta HKBP mengangkat sada topik minggu di hita ima panupak ni debata di akana pinilitna. Panupak ni debata di akana pinilitna. Jala mulu hita berkaca manang hita marojahan sian topik ni minggu tahun nanang talapati ahado na ditupahi Tuhan debata di tonga-tonga ni ngolutta jala bohado baheno ni debata laho manupak ngolutta di bagasan pardalanan ni ngolutta sigano pari. Amanginang hurian itu hatta heado hita mengalami situasi ditiki hita dungo manang baru dungo di manogo niari manang ditiki hita mandalani akka parkarejoan nang akka ulauta topu manang say tadalani i alay seholan na nang tangis hita air mata keluar hira nang tangis hita terus alay dang taboto aha na mambahen dang taboto takas buasa hita na piga-piga ari i hira na lungun tahilala seperti ada kesedihan alai dang taboto ado na mambahen manang heado hita mandalani ngolutta seholan neng muruk hita seholan neng muruk manang ape dang adong sasitong na molo berengon ni halak na lahu si murukon alai seperti mau marah kita terus tanpa taboto buasa hita merasakan perasaan itu. Manang heado hita mandalani ngolutta alana adong tong hea bercerita tari ngotusi merasa macai mabir situtu. Dang adong manang ana masa alai didalani ngoluna beberapa hari itu hirana mabir situtu ibana. Seperti ada yang ditakuti gitu. Sehingga busesaon ibana gelisah ibana tanpa mamboto takas ahado namambaheni. Molohita hea menghadapi situasi nasongoni ima nadidokon molo secara bahasa komputer mungkin kita bisa ketika kita menghidupi komputer menginang an error occurred inna kan ada sistem yang error inna alai dang taboto ahadu namambahen error komputer tai manang laptop tai manang handphone tai tiba-tiba dikatakan error inna. Dang taboto takas apa yang terjadi di dalam tetapi ada yang salah di sana. Lapatan na buasa au menggambarhon songon komputer ketika komputer mencapai yang namanya atau ada tulisan error biasanya ada yang out of capacity. Di luar dari kapasitas komputer itu di dalam apakah sistemnya ada yang bagaimana atau mungkin bisa juga kelebihan bobot atau ada virus dan segala macam boido artina di bagasani alai natarida dihita holan error kita tidak tahu benar apa yang terjadi jadi di bagasan pardalanan ngoluta songon nahudokon nakin
Olo do hita songon komputer nakin. Na tarida di hita, na takas tahilala hanya gejalanya saja. Gejalanya saja. Ima rasa takut, rasa marah tak menentu, rasa sedih tak menentu, alet dang taboto, ahado nama mbaheni gabe, masa di tonga-tonga ningulutang. Air mata menetes tanpa kita tahu pasti kenapa. Jala muruk hita tanpa kita tahu pasti kenapa. Dan mabiar situ tuh hita mandala ningulutta gelisah terus menerus tanpa kita tahu mengapa. Dan itu semua adalah gejala dope. Karena dang boy hita membahasakan aha nama mbaheni. Dang boy hita merangkai kata-kata lahu mandokon ondo nama mbahenau mabiar. Dang boy hita mengungkapkan ondo nama mbahenau seholan na lungun-lungunan. Ondo nama mbahenau seholan na muruk. Dang boy hita membahasakan. Molo secara bahasa psikoanalisa manginang yang bisa dibahasakan hanya di alam sadar, conscious. Sadar kita sehingga kita bisa membahasakannya. Bisa kita ungkapkan dengan kata-kata. Alai molo unconscious, di bawah kesadaran ada alam bawah sadar yang diserang dan itu tidak masuk ranah bahasa. Sehingga dang boy hita mandokon aha nama mbaheni gabe masa di tonga-tonga ni ngoluta. Tidak bisa merangkai kata-kata. Dan boy doon masa di tonga-tonga ni ngoluta. Termasuk di tiki misalnya molo muruk dope amang aka inata, molo boy dope muruk, manang molo boy dope molo bahasa Medan merepet inna kan, merepet di hala amang, aja nyanyi kan, hose olah nakalar, hose olah. Mau lihat dope di Tuhan, boy dope dirangkai kata-kata amang, molo nungasip, berarti sudah out of capacity do pangalahon amangi, dang tardok bebuhama. Mandokon hata tu amat takwon. Jadi kalau masih merepet syukurilah amang. Berarti pangalahonnya amang masih bisa ditampung inang. Tetapi kalau sudah diam itu berarti ada yang sudah tidak bisa lagi dihadapi. Ido nama mbahen. Jadi molo hita mamereng sian bahasa psikoanalisa songon nahudokon nakin adong dohu bereng beberapa hal. Hujaha beberapa hal nabui membahen halak gabe dang boy berkata-kata di bagasan peristiwa di tonga-tonga ningoluna, pengalaman ya, experience. Ini experience ini adalah salah satu hal yang membentuk kesadaran. Dan apakah itu? Yang pertama yang bisa membuat orang tidak bisa mengungkapkan dengan kata-kata. Nah parjolo ada duka yang begitu dalam. Adong habok ni roha natung macai paet dihilala. Habot ni roha natung macai songgot di tonga-tonga ningoluna. Menusuk sampai tu ate-ate. Sangat dalam. On boy do mambahin halak dak kuboto be mandok hataina. Nah paduahon ada trauma. Ada trauma. Trauma ini biasanya ada peristiwa-peristiwa yang menimbulkan rasa takut. Seperti halak bolo taida karena napar pudian na sanga misalnya ada pelecehan, ada penganiayaan, dia sudah masuk, dia sudah mengalami trauma, lalu disuruh cerita, dang bui mengungkapkan, ahana masa na dia dopi ibana, ada traumatis yang menghempang dirinya, yang membuat dia tidak bisa berkata-kata. Lahu pabuahon ahana masa di tonga-tonga ningoluna. Nah patoluhon rasa sukacita yang meluap-luap. Kebahagiaan ini lawannya habok ni roha natung macai payat nakin nate yang menginang ada sukacita natung macai meluap-luap berlimpah-limpah sehingga ya Tuhan luar biasanya yang terjadi dalam hidupku, nggak tahu aku lagi bagaimana mengucapkan mau lihat di ho Tuhan mau huida kana masaon meluap-luap, dia tidak tahu bagaimana mengungkapkan kebahagiaan yang tengah dia rasakan. Nah berikutnya adalah rasa malu atau rasa bersalah. Rasa malu atau rasa bersalah. Ketika seseorang menghadapi perasaan bersalah, tong doibana merasa malu disi, tong doibana dang bui mandok kata-kata. Ini berbeda dengan kalau kita lihat di luar sana, apalagi di daerah
seperti Jepang dan segala macam. Ketika ada pejabat tartakub, korupsi atau segala macam, sibdi. Dan dia malu, dia tunduk. Kenapa? Dia merasa bersalah. Tidak bisa lagi, dia merasa tidak layak berkata-kata. Ale mau lo dihitaon, cengar-cengir do teh. Baru-baruan tartakub sampai marni yang ngaka hewan. Ale boy bana muse, hina kan? Ini buhana mak, inna roha, itu kan? Tidak ada lagi rasa bersalah di sana. Tetapi pada umumnya secara psikoanalisis tadi adalah bahwa ketika orang merasa bersalah, dang boy iman dok hata menangaha, karena dia merasa malu. Nah palimahon ima sarupa dohot nakin kekaguman dohot ketakjuban seperti sukacita tadi, dan ketakutan inilah ketakutan yang bisa membuat orang tongdang boy berkata-kata tentang apa yang ketakutannya ini benar-benar menekan dia, begitu mengancam, sehingga dia ada mekanisme pertahanan diri yang membuat dia merasa tidak tahu lagi bagaimana. Bagian dari traumatis maun. Jadi artinya mulut taida sian beberapa hal namambain halak dang boy berkata-kata, berarti ada sesuatu hal songon nahudokon nakin out of capacity, di luar dari kemampuannya. Seperti rasa duka cita yang mendalam, di luar dari kemampuannya untuk menampung begitu pahitnya duka cita itu. Ketika meluap-luap sukacita, di luar kemampuannya untuk menampung rasa sukacita itu. Begitu juga ketika rasa bersalah, di luar kemampuannya untuk memahami bahwa ada yang tidak benar dalam dirinya. Artinya ketika di luar dari kemampuannya itu, boy doon mambain halak, dang binoto be mandok manang aha. Jala idu namambahen di bagasan turpuk taon, nanaing taida ahado namambahen bangsoi songon nahidokon di ayat 26 nakin diurupi dohita di hagaleota aidang taboto manang ahana tamasi pangidoota gabe di ondihon ton di ido hita marhite hite hata nahinoihon nasotakas hinatahon. Songon nadong dirunungan di bagasan turpukta situasi natongon dihadapi bangsoi iman aparjolo adong tekanan budaya dari Romawi. Ado tekanan budaya na adong di hati hai. Ada pemahaman budaya di bangsa Romawi TKI bahwa orang yang mengalami penderitaan adalah orang yang ditinggalkan Tuhan. Jadi on menekan rasa percaya diri doon dan membuat rasa bersalah. Songonna salah satu hal nama bendang boy berkata-kata nakin, rasa bersalah dan rasa malu muncul. Karena pemahaman di hati Aisian bangsa Romawi, orang yang mengalami penderitaan adalah orang yang ditinggalkan Tuhan. Nah paduahon, ancaman penganiayaan mulai muncul. On mas songon nahudokon nakin nahuraihon nakin namanginang, ancaman penganiayaan muncul, memunculkan rasa takut. Takut luar biasa karena ada ancaman penganiayaan. Nah patoluhon kesulitan ekonomi dan diskriminasi terhadap orang Kristen. Ini juga memicu rasa takut tadi. Nah paupaton ketidakpastian hidup sebagai minoritas. Ketidakpastian hidup sebagai minoritas. Ini juga membangkitkan rasa itu tadi. Tidak bisa berkata-kata. Jadi boydo tabayakon dalam situasi nan diadopi bangsoi bangsoni debata diadopi nasida tong ancaman penganiayaan, diadopi nasida pemahaman budaya bahwa halaki ditinggal hon debata, diadopi nasida ketidakpastian sebagai minoritas, ketidakpastian ekonomi dohot akka diskriminasi. Jadi boydo tabayakon moloon masa di tonga-tonga ninguluta. Taboto do, buha manangyakon itu Tuhan debata. Sedangkan kita amanginang saat dijabu, songon tabayakon ma akaina misalnya, saat dijabu sudah seperti kapal pecah semua misalnya rumah itu, berantakan semua, itu kan? Mololau do akainata songon itu jabu, songon kapal pecah, enak kan? Jadi dibereng do, dibereng mak, olo do hita buha, sian dia manaing umulai ini, sian dia mapukauku, maparjoloon, upature, roha. Kenapa? Alani gudang nak.
Alani gudangna, sarupa dot aka amat tadi di parkarejoan. Di lehon sa mulo bahasa ni halak samosir sabaruja inna. Sabaruja ni aka ulaon inna kan. Sa alani gudangna, bahasa ni halak samosir di alana oh ya di aka BP Ambarita. Jadi idokon mak, kenapa? Karena banyaknya, inna kan. Oh lu doa mata gabe berpikir, dari mananya ku kerjakan ini sih? Si ku udah ngilian inna kan. Ima molo nunga pagodaku. Out of capacity, sehingga kita tidak paham apa yang mau dikerjakan duluan. Ido bahan di bagasan turpuk tahun, di pardalanan ning ngolut tamanginang, molotung nama cai godang na ikon na dopatta. Ido nama bahan songona hudokonakin gejalanya itu. Tiba-tiba kita merasa menjalani hidup begitu, kok kayaknya aku nggak punya gairah hidup ya. Lemas aku menjalani hidup ini. Kayaknya asal jalan aja gitu. Buasa au songonon teh, seolana muruk doa parpudion itu adalah gejala. Karena banyaknya yang dihadapi setiap hari. Banyaknya yang harus dikerjakan setiap hari. Jala ido tong di bagasan turpuk tahun, nalaho martangi yang petu Tuhan. Nama ikon parjolu hupangido. Buhadu pa andar honon di bagasan tangi yang tutuhani. Mungkin kita pernah sampai di dalam fase itu karena kita saking sedihnya, kita hanya lipat tangan tutup mata dan hanya menangis. Dakku boto be Tuhan, nanang dohonoku. Dakku boto be Tuhan, kan? Hanya menangis. Alai unang marhite turpukon taida manginang didok ido panupahion ni debata dihita. Bukan hanya ketika kita mampu menguraikannya Allah paham kita. Bahkan ketika kita tidak mampu berkata-kata, Allah memahami kita. Tanpa hita boi merangkai akahata natung macai ulila ho pajojor hon akasi pangido otta. Holan tangis pehita, itu pun adalah bahasa bagi Tuhan. Holan sip pehita di bagasan haporseaon kita diam. Bahkan mungkin kita karena banyak yang kita hadapi, kita diam dalam rumah Tuhan. Ada orang seperti itu ya, karena saya pernah juga melihat dia tiba-tiba datang ke gereja, dia masuk ke gereja hanya diam aja di dalam. Gak ada ngapa-ngapain, dia hanya duduk, lipat tangan dan diam. Saya tidak tahu mungkin dia berdoa dalam hati atau bagaimana, tapi dia diam. Ada juga yang hanya duduk, tidak lipat tangan. Dan ternyata dia sedang menghadapi si tahu nonatung macai burat. Diam pun bisa menjadi bahasa yang dimengerti oleh Allah. Karena dia melihat kalau orang memperbaiki komputer harus dibongkar dalamnya biar ketahuan mana yang salah. Tetapi Tuhan tidak perlu bongkar-bongkar kita. Karena dia tahu sampai di dalam lubuk yang terdalam di mana letak kesalahannya dan di mana yang perlu diperbaiki, di mana di dia narikot hutupahi di boto Tuhan itu. Jala ido marhite turpuk tahun nalahu tong mandokon bahwa unang hita merasa bahwa ditiki dang taboto martangi yang berarti dang porsea hita di Tuhan. Jangan kita berpikir bahwa ketika kita sedang sedih luar biasa, lalu ketika kita hanya tutup mata dan menangis seolah-olah berarti seperti pemahaman tadi orang Romawi, berarti Tuhan sedang meninggalkan kita karena bahkan kita tidak tahu bagaimana harus berdoa, karena kita hanya bisa nangis saja. Jangan kita berpikir begitu. Alana debata tong takas mandokon dihita, tabo todo, saluhut na do manupak tuna dinggan di akan namar holong ni roha di debata, akana jinouna sian tahina hian. Semua sude nanang dipilih debata, selalu Tuhan jagai dan sertai. Tidak pernah Tuhan tinggalkan. Tidak ada luka yang Tuhan biarkan. Tidak ada kesedihan yang tidak Tuhan hiburkan. Tidak ada amarah yang tidak Tuhan redamkan. Tidak ada ketakutan yang Tuhan tidak rangkul. Ido ubahen di dokon dison, ai akan natinanda nahian ido ditodo asa gabe tudos nasida tu pangalahoni anak nei asa ibana na parjolo tubu sian torop anggina. Jala boy do taida marhite turpukon manupak tunadenggan
dang berarti hidup kita adalah baik-baik saja terus. Tidak. Unang kita berpikir berarti halak na seholan na mekel taida ima na dipasu-pasu manang debata rap dohot ibana. Ale alatung macai porsuk ngoluku berarti ditinggal hon debata au down. Justru saluhutna dipakai Tuhan debata. Saluhut akan masa dihita, baik itu penderitaan sekalipun dipakai Tuhan sebagai cara. Asalam tudos hita tu anak nai, lam tudos hita tu Tuhan tai. Cara Tuhan penderitaan kita sendiri bisa dipakai Tuhan untuk menempa kita, untuk membuat kita semakin serupa dengan Dia, semakin searah dengan ajarannya. Asa tumbui dapot dihita ima haluaon nasian Tuhan debata. Jadi unang hita holan mangida penderitaan ini songon bangsa Romawi sebagai hal kita ditinggalkan Tuhan, alai ida mai sebagai cara ni debata laho manoppa hita asalam tumiru rupana lam hombar tu pangalahona. Cara ni debata do tongi. Alani molotung adong masa di bagasan ngoluta unang tong taida bahwa ala porsuk ngoluku alani hurang hapor siauku daong ngamanginang. Dang sungoni. Sude boy dipake debata. Anggo hita jol maon hiraneng pasti-pasti do sude. Seolah-olah rumus matik-matika yang beriman ini. Orang beriman harus sukses. Orang menderita ditinggalkan Tuhan. Orang yang menderita tidak disayang Tuhan. Emang Ayub nggak disayang Tuhan? Orang yang mendapatkan sukacita itulah yang diberkati. Apakah selalu begitu? Tidak ada yang bisa kita rumuskan seolah-olah itu rumus matematika yang pasti. Sude boy dipakai debata. Penderitaan, sukacita, rasa takutmu, amarahmu, semua bisa Tuhan pakai untuk menempa kita. Asalam tumiru tu ibana. Jadi unang taida moladong nahurang di bagasan ngolutta. Perasaan apapun, mari letakkan di hadapan Tuhan amanginang. Kalau saat ini ada yang sedang marsitaonon, atung macai lungun rohana dan dia tidak tahu kenapa, atau dia mungkin juga tahu tapi tidak tahu mengungkapkannya, letakkan di hadapan Tuhan. Dang ikon godang hatat talaho pasatoni di Tuhan. Dang ikon uli. Ajaran ni ton di perbadiai dohita. Nalaho martangi yang tutuhani. Hanya menangis, karena ternyata hanya menangis pun adalah bahasa bagi Tuhan yang bisa dimengerti. Jadi ondo naikon laho mangunjar ngoluta panu pahio ni debata ditongani halak na pinilitna dakea Tuhani maninggal hon hita diragam ni akan namasa di hita unang hea hita berpikir debata maninggal hon hita tung satokin pedakea ibana maninggal hon hita. Tuhan itu genggam terus amanginang. Kalau kita merasa Tuhan tinggalkan, tidak, sebenarnya kita yang sering mau lepaskan. Tuhan tarik kita lepaskan, Tuhan tarik kita lepaskan, karena kalau Tuhan sifatnya selalu meraih, biar dia mau pegang terus, dia mau pegang terus. Jadi buhado hita marhite turpukon mangida akan masa di tonga-tonga ningolutta bahen dalan itu Tuhani manupahon tuhita akka haulion hadengganon nanang pinaradena disude akan napinilitna. Mari kita melihat segala hal yang terjadi dalam kehidupan kita, penderitaan, sukacita, rasa takut, amarah, apapun itu adalah cara Tuhan menempa hidup kita, cara Tuhan menggendong, memeluk dan mengajari kita. Ido umbahen di bagasan turpuk hatani debata didokondo di 2 Korin 12 ayat sia, 2 Korin 12 ayat sia songonondo didok disi. Gabe didok ibana tuau tukma asini rohaku diho ai di hagaleondo sun timbul hagogoon. Sipata di situasi nasongoni lam tahilala do panogunoguon ni Tuhan. Di situasi ni hagaleon, di situasi na soboy tatusi, di situasi na soboy tagombarhon, di situasi na soboy hirata adopi, justru di situasi na songonido lam takas tahilala pano gunoguon ni Tuhan debata. Lam takas tahilala
panupahion ni Tuhan debata di tonga-tonga ning uluta. On manian mangapuli rohata saluhutna, bawalah apapun perasaan itu ke hadapan Tuhan. Izinkan Tuhan manupahi saluhut akan adenggan di tonga-tonga ning uluta. Izinkan Tuhan, karena Tuhan tidak pernah bersifat memaksa. Karena itu izinkan Tuhan manupahi nasa nadinggan di tonga-tonga ning uluta, letakkan semuanya yang tidak bisa kita katakan, yang tidak bisa kita pahami, yang tidak bisa kita gambarkan, letakkan saluhutna di hadapan Tuhan debata. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami namarha bangsa di Banua Gijang, mandok muliate dohami, ale Tuhan ala pakilalau kami do Tuhan, toktong doho, maka holongi hami di tonga-tonga ning ulu nami. Dilako do Tuhan, di hami hahe pason do hosa hangoluan, ima Tuhan namambain boi hami, mandalani aka ulau nami Tuhan satu tikyon. Boi hami marpungu di bagas jorom Tuhan di minggu sadarion, manjalo barita nauli nasiako Tuhan, mambohali ngolu nami. Di aka ari na mangihut asatung di bagasan habis suhon hami laho mangadopi ragam ni akan masa di hami. Diajari hodo hami Tuhan marhite hatam. Dinasa nasoboy waktu si hami, dinasa nasoboy hugombar hon hami. Dinasa nasoboy hudok hami marhite hata nami. Tuhan, ikon toktong dohami Tuhan pasaton salutna tua dopanmu. Ajaranmu dohami marhite-hite tondim, namian di diri nami ganup marsada-sada. Asa tumboy hupaki lalo kami panupahionmu di tonga-tonga ningulu nami. Manang ahape namasa di hami, ikon huida hami iga bedalanmu, mambain hami lam tumiru turupam ale Tuhan, laho manjalo hadengganon nasyako. Tuhan martangi yang hami disudia manami dot inanami ruas dot parhalado male Tuhan di HKBP Mampang Prapatanon homa Tuhan natoktong mangaramoti hami di ngolu nami siganupari di keluarga toktong Tuhan rahut di bagasan holongmu nabui Tuhan toktong mambahen holong ni roham Tuhan mian di tonga-tonga ning ulu nami mangajari hami mandalani ngulu nami Tuhan di tonga-tonga ni keluarga hombar tulomo ni roham nang pasu-pasu saluhut na Tuhan akka iyan akon nami mulai siya na met-met satu nama godang asa ajaron mo nasida jala ajaron mo hami lau mangajar-ajari akka iyan akon nami asalam hombar tulomo ni roham pasu-pasu manang Tuhan di saluhut na Tuhan akka pakirimon nami manang ahape Tuhan nabuni di roha dot pikiran ni ama nami dot ina nami saluhut na nuaing manang songon hatam adong do Tuhan nasoboy tardok marhite-hite hata dinarap hami martangi yang nuaing tuho pasaton nami ma Tuhan peak konon nami masalut na tuadupanmu nabadiai pos roha nami diho Tuhan toktong doho manupahi akan adenggan di tonga-tonga ning ulu nami ima pos ni roha nami songon akan napinilitmu Tuhan mandalani ngulu nami siganupari Tuhan debata toktong ajari hami mandalani ngulu na pinasahatmu di hami asalam hombar hami Tuhan tulomo ni roham jala ajari jala tiroi hami toktong mangadupi saluhut akan namasa di hami urasi hami Tuhan sian dosa pangalausyon nami asa tama hami Tuhan gabe ianakonmu marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Tapasahat ma peliata marinde mahita. Sinamot hai tasani
peleata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masia na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami peleanon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondak kon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho, didopak kon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaor hon madamena tu tondim. Kami mewakili segenap parhalado ni HKBP Mampang Prapatan, mandok dihita saluhutna manginang, selamat hari Minggu madihita saluhutna, saya toktong ma di pasu-pasu Tuhan debata hita, horas.